Yai ndithu awa ndi a Washington mwenye amene akufuna akuti okay iwo taito yawo ya video akuti ife nde tiziti chani apapa atikhapera kosathwa akukamba nkhani yokhudzana ndi apule mmene ayankhira mafunso ku parliament kuja ndi mkulu amene paja nayenso amakhala amang'ola ndi mafakisi take paja timati kung'alula kwa anthu ophunzira ndi akuti paja mwakuti ati aja ndi akapelikoni tangoonelani zimene tamva lero mukumva bwanji mu mtima mukumva bwanji maganizo anu zimene tamva lero ndiye dzulo nanena kuti pamodzi pano sitibwera kudzationa anthu yayi tikabwera pano timangokambirana zofunikiranso kodi tingakonze bwanji zinthu kodi tingachite bwanji zinthu kuti zikonzeke chifukwa anthu amene akuvutika ngambiri ena amandifunsa kuti kodi inu muvutika nawo bwanji inu muli kunja muli ku America muvutika nawo bwanji Malawi ndi dziko langa zivuti zitali and I have connections and you should understand that I have you people when I see you guys struggling my heart also is not at peace ndikhoza kumadya nyama kunoko kumadya zima chicken zija vikulu vija koma if you guys are struggling if our country the most of people in our country are struggling I'm not going to have a peace and that is the only reason why I always come here tikambirane tingakonze bwanji osati kutukwanana osati kunyozana ayi koma kwangu kamba mwachindunji kuti izi ziri apa sizidakhale bwino ngati lerolo makambidwe alero namva sabata yathayi pali mkulu wina alipo mpano pamudzi pano akuchokera ku mudzi omwewo wamakosanawo amene ndapatsa dzina loti akapirikoni munthu uyu ali pamudzi pompano akuchokera kwa makapirikoni anayankhula exactly same statement and I'm not surprised because munthu ali pagulu panoyu ali ndi mphamvunso kubungwe kumeneko kwa kapirikoniko mwina adakocha kuti mayankhidwe ake tiziyankha motero tsiku limenelo limene anayankha pa peji pompano ndidalembanso nanena kuti what are you trying to say leronso ninena choncho kuti mukanena kuti Malawi sadandaule kuti zomenazi zakwera mtengo chifukwa chonena kuti dzanali pa dzanapa ati mumagulitsa matumbo 5 kuti mukagule thumba limodzi la fetereza pamene lero mudzigulitsa thumba limodzi kapena awiri mukagula fetereza akuti zili bwino pamenepo ukhoza munthu kuyamba kuseka koma komalizira kuseka uja mkuyamba kulira chifukwa choti kuzimvera chisoni kuti this is not how things are supposed to be. Technically my understanding ndionena kuti mukunena kuti inflation mene zinthu zabwerera because we are not only looking at chimanga fetereza koma tione zinthu kukwera kwa zinthu because the question imene mafusidwa amene moja ndi kukwera kwa zinthu question ndi ya inflation tachoka pa 7% tukafika lero pa 30 chakuti percent masiku akubwerayo ikwera ifika mpaka na 70% more especially credit facility ya ku World Bank ya ku IMF ikangoti yafika chifukwa iwo ajaso ali ndi requirements awo kwacha ili ndi mphamvu koma ilibe chilichonse mkati mwake ndi chinthu choyambirira nchonena kuti igwesedwe ndithu ndi akangofika pamenepo poifinya kuti aigwetse pano tawerenga news ama news anena kuti yauli yafika 3000 mafigures awa tinakamba kale in fact tikwadziwa kale 3000 alibedwa nyuziyo mwinaso njabodza chifukwa tikapita pa ground ipo mu pale market ku black market lero tikuyankhula pano anthu akusintha 3030 zaka zinayi zapitazo kwacha ku dola imasinthidwa pa 732 kuchoka pamene podzafika lero tikuyankhula lero pano pa inu ndi ine tikuti ku banki akunena kuti ili pa 1700 yakuti koma kulibe ndalama simungakayipeza tikapita ku pale market ndalama mpweche akuti ili pa 3030 ndiye pali kusiyana kuwiri apa pali devaluation then pali inflation mwina timasokoneza kusiyanitsa kwa zinthu ziwiri zimenezi tikakamba za devaluation tikukamba kuti kodi ndalama yathu
ikuyima bwanji pa ndalama zinzake za pa dziko lapansi. Tikakamba za inflation tikukamba kuti kodi katundu ma commodities ati katundu wathu akugulitsidwa bwanji pa msika comparing tudzulo dzana ndi masiku ambuyo, kusiyana kwake nkumeneko. Tsopano mukapenyetsetsa bwinobwino zinthu ziwirizi zimayenderana. Kuyenderana kwake ndikunena kuti mdziko lathu angakhale toothpick, angakhale kachinthu kakang'ono koma mungakatchule kalikonse timakagula kunja. Ndiye pokagula kunja kuja sititenga makwacha, timatenga ndalama zakunjaso nkukagula zinthu zija kubwera nazo. So pamene pali ngati kaukwati kaubale pakati pa depreciation ndi inflation. Chifukwa napereka chitsanzo tsiku lina nalowa mu shopeti mwachitsanzo botolo la madzi lomwe ndikumwa pano. Botolo limeneli ngati akupanga $1 kunoko sadakweze padzana pacha botolo lomweli ndikanalipititsa ku Malawi ndi kuti tikadagulitsa pa mtengo wa 732 kwacha. Koma botolo lomweli ndikugula bepa $1 yomwe ija ndikalitenga kubweretsa lirolo mudziwe kuti munthu andipatsa 3,000 andi chakuti kwacha. Wanthuwa amene wali kugula zinthu ndalama zawo zomwe zija. So technically zimene wali uyankhula akapirikoni ndizonena kuti musadandaule. Inuyo tangopeza ndi mabizinesi omuzipanga ndalama zikuluzikulu. The problem is kulibe ndalama. There is domestic borrowing. Dziko lathu limatenga ndalama anasesa. Mungati kuli ndalama ndioti akuti mupite kunifu. Kunifu kokoda ni ndalama zingati? Amalawi alipo angati? Tidanena kuti pakhale accountability. Ndalama zisakhalenso kunifu kwa kupopereka ndalama amachita mokondera. Koma ndalamazi pakhale accountability tapatsena mabanki akhale nazo ndalama. People should have access to the money. When they have access to the money, zinthu zina zitusanga madandauli Amalawi. Ndiye kuti tima business kaya muti azigulitsa modula, azigulitsa di modula kumalimpo yambira. Koma tsono munthu ukamuza kuti ayi musadandaule kudula kwa zinthu izizi ndiye kuthandizika kwa mkweni kumeneko. Chifukwa ndiye kuti chimanga mugulitsa mokwera mtengo. Koma kodi mukakwera mtengo nanga pokagula zinthu zinazo adzakweranso mtengo. Tithandizika bwanji? Ndiye ndikabwera pano ndimakamba ma solution. Kodi tichite bwanji? Angachite bwanji? Ndikudziwa amabwera pompaso papejipa. Ndimaona dzulo kunena kuti mwezi watha kufika lero papejipa pano pabwera anthu opitirira 500,000. Kumapenya izi zitikuyankhula panonse. Amabwera nkuyang'ana, nkumvera, ndikukanena, zina nkuchita, zina nkungota ayi zingolowawo. Zilowewo kuzitulukirewo basi amatero. Maona? Zomvetsa chisoni. Ndiye vuto limene tili nalo padakali pano ndilonena kuti akapirikoni ali clueless. They don't know exactly what is happening. And I can give you one of the examples. Chitsanzo chimodzi ndichoti every day ndimayankhula ndi munthu wamkulu wina wakuno koma amayang'ana zinthuso kumalawipo. Nayankhula nawo kuti amafunso kuti kodi tsopano kuyendayenda kumene akuyenda wanthuwa akuti akuyenda mdziko momwe ati zitithangatira bwanji, zikukhuzana bwanji ndi nkhani ya forex. Nenawuzanso nanena kuti these people they are clueless unfortunately because akuona ngati akuyenda m'Malawi ndalama zomwe akugwiritsa ntchito za m'Malawi makwacha. Koma let me point out one thing. Akugwiritsa ntchito magalimoto amdziko mwale. Magalimoto aja kodi timapanga magalimoto ife ngati ngakunja. Akugwiritsa ntchito mafuta aja kodi timapanga ife ngati ngakunja. And all those things, so we are starting from tear and wear maintenance. Zinthu zonsezi zikufuna $. Ndiye tinanena kuti pafunika ma priorities. Kodi chofunikira chancheni nchani? I know kuti tikupita ku nthawi ya zisankho aliyense padakali pano
ali pakala kufuna kuchita kampeni, aliyense pakala kuchita kampeni. Cholinga nchonena kuti tikafika ku Septembaku amalawi tikhale ngati tagontha mkutu, kenako basi tikavoterenso. Ndiye abwera nzambiri kubwera achina AIP. We talked about this. We said this is a political tool. Ndiye akabweretsa AIP ndi anthu amati ayi mwachita bwino tikuvoteranso inaso atikuvoteranso. But we need to find solutions, lasting solutions, because ine ndimanena nthawi zonse kuti dziko la Malawi lili ndi potential lochita bwino. First things first, ndimabwereza kunena kuti homegrown industrialization is what we need. And when we look at homegrown industrialization, sidi kugamba kuchita kupanga produces magalimoto kagulitsa ku America ku UK. No, let's start small. Last week yomwe Sabata yatha nimakamba pompa kuti mupite muunikire bwino ku Malawi kuchitika ma building projects ambiri padakali pano. Matailos amene akumangidwira m'manyumba amene wawa, over 60% has been registered kuti akuchokera pompa pa Zambia. Zambia is producing that, which matailos yacha. It means we have the potential, we can also do that. Ndinakambanso kunena kuti ndalama ikapezeka mabanki muchatika CIZ za domestic borrowings nkusira ndalama Malawi kuti they should start investing, they should start coming up with business initiatives. Tima initiative itoti tituka money generating capacity pamene zizichitika ngati zimenezo. Ndinapereka chitsanzo zoti anyamata pandilande pacha amakhoma mapoto pamene pacha, mapoto masefria ndowa zimene zijazi tikhoza kunena kuti zilibe kolirali. Koma do you know kuti zomwe zija pa Zambia pompa amagwiritsa ntchito ngati zinthu ngati zimene zija? Do we know that? Anthu amene aja atangopeza ndalama ndikuchulukitsa zokhoma panja pacha. I'm telling you, tikhoza kukagulitsa pa Zambia pompacha. Tisachita kuyang'ana kutali kwambiri. Andi tikakagulitsa ku Zambia sitikagulitsa Malawi kwacha yayi. Tikakamba za ample reserve sitikagulitsa Malawi kwacha. Tikagulitsa mu Zambia ni kwacha yawo, tikapita pa Zimbabwe paja tikagulitsa $, pano ine $, anayi ndi $, inafufitika, tikagulitsa $, tikapita ku South Africa tikagulitsa marandi, tikapita ku Mozambique tikagulitsa medikashi, tikapita ku Kenya tikagulitsa mashillings, pa Tanzania pompaja mashillings. Tikasunga ndalama zimenezi ndi zimene zingapangitse kuti ndalama yathu yakwacha ilemerere. Tikamadzafika kunena kuti let's compete on the world, I mean on the world table, kapena pa dziko lapasi pa competition, ndiye kuti no tikuphatikizano zinthu ngati ino achina quality acha akubwera mkati mmenemo. Ndiye kuti zinthu zathu tikuyamba kupanga zinthu za dongosolo. Tikamakafika ku America kuti tugulitsa poto, simukakatenge poto amene tamukhoma pa ndiksi paja, ndikunena kuti tukagulitsa anthu aku America ifo iwo ali ndi mapoto awo okongola. Ndiye kuti tizabweretsano branding, tizabweretsa quality. Tikachita zimenezo tichita attract forex, and that's what we need. We need that. Chifukwa zinthu zathu zambiri timadalira zakunja, zivude zovala zimene kale tikunali David Whitehead imachita nsalu pompaja pamakata pacha. I don't know ngati ilipobe. Tinali ndi chiperoni blankets inali nsewu wakuchano tikamapita kuzomba. I'm not sure if it's still there. So most of the commodities, the key commodities, timagula kuchokera kunja, and we need to secure enough forex. Tikhale ndi forex cover yokwanira kuti tichite zinthu ngati zimenezo. Ndi manena mobwereza kuti makosana tatiye tiunikire kumeneko. Njira yopita kukapempha kunja ndalama funso nkomani ndi njira yabwino. I'll be honest with you. Pali FDI, foreign direct investment. Kukapempha ndalama tiyambire pamenepo. Kukapempha ndalama kunja mboma onse kwathu ku Malawi takhala tikupempha kunja. Chifukwa be timafika pena tufunika be kuti tikagule mafuta aja continuously. That's a process that will never stop if we are not going to think outside the box. Zija magamba dzulu zija tizakhala betu kugula mafuta amene acha. Ndiye sitipanga mafuta
anthu amene aja azafuna kuti tikagule madollars. We need that. Nde anthu aja amapita m'mabanki kukabwereka ndi madaboti kodi kukabwereka ndalama zonse zachani. Yet in Malawi we have money. Yes, you have money, but that is Malawi kwacha. You are not going to take that anywhere else in the world. Even pa Zambia pompa aja manje nikamba pamene paja ya apa pa Zambia pawaneba apa kupita ni Malawi kwacha wakukanani. Sure. Akukana akuzanoti ayizi tufuna mene tati pasene zamene kwacha yathu because ilibe mphamvu. You can't buy anything. Maona? Koma tinachita ma priorities tinachita upside down, unfortunately. And this is why I'm asking you, Baba, kuti zisankho za chaka cha mawa ndizofunikira kwambiri. Kufunikira kwake nkunena kuti mu situation yomwe tili pano sikuti toyamba pano inayamba kale tinakambaso zimenezi, koma panopa it's worse. Ndipo tikayisiya chonchi, come next year, come the next 5 years, it will be worse than what it is right now. Ndipo nakuzani why I'm saying it will be worse than now. Because kukabwera credit facility hii ya World Bank hii kodi 150 million muchita nayo cha. Ndi import cover, imeneyo ndi import cover ya myezi nga. Even anangokhala kuti mafuta okha, it's only 2 months, 3 months ndama imene yata. Ndiye ikatha pamenepo requirement iwo akanena kuti mugwetse kwacha ifike no pa 3000 pamene pamafunika pacha moyo ukhala uta. Chifukwa pano patu 3000 akuti naindi pale lo market. Official tikadutsa mu system ndi 1700 yakuti. Ndiye akayichosa pa 1700 yakuti kuifikiza pa 3000 moyo ukhala uta. Zivuta zinthu. Kuvuta kwake ndizoti inflation ija tsopano ikwera kwambiri chifukwa zinthu zonse zochokera kunja. Mwayiona imeneyo anthu ndalama zimene akulandira benziti sikuti so ndalama zawo zikwera iya chifukwa economics kutiphunzitsa kunena kuti if you want to control inflation you don't just take money kukazika so pamene paja kwazika kwapasa anthu kani ndalama. The more you are going to put money pa market anthu nkukhani ndalama, inflation imakhala kungopitabe. You get the point. That's theory. Of course, my thinking now, unimanena kuti, it's either way. Ukakhala kuti waika ndalama, tiyerekezo wachotsa ndalama, yes. Ino ndine tikakhala ni malonda palibe akuti gula, what is the next thing that we are going to do? Titsitsa. Kuti wina atigule. Ndeko makhala competition yotsitsa. Kuti zanga zikaizo chipirako, anthu azibwera zizandigule. True economics. Komanso ndimanena kuti, if you put money on the market, it's another solution. Koma putting money objectively. Also, I'm going to, yeah, my handouts, because I'm too excited in ndalama zija. Amakangogula chilichonse. Kanchodula because I need ndalama. Koma objectively, kupereka ndalama zonena kuti tikupanga invest. Anthu aja apange invest. They should come up with my business. My business aja achuluke. Anthu ogula aja azichepabe. That's another way of looking at it. So it's either way, it's both ways. Kupita mbali ikuti tendi chotsa ndalama mamonetary policies aja tapange tighten titinisa amene ajawo kwambiri ndalama anthu sakhala nazo. Okay, chifukwa zoba ma interest aziti nditenge ndalama zimwala kumwala tu inde chimozimozi katapira. Komanso likatenganso ndalama kuzazika objectively kupanga zonena kuti ndalama zija zikhale kuti tikupanga invest in businesses. It's going to help. Ndiye ndikambe nkhani zimene zachitika lero ku parliament kuja chonchobe nangati panga bwanji. Koma we are not here kuti tatukwana atsogoleri athu chifukwa kuti akamba zimene sitikugwirizana nazo. But we have to tell them we choose to disagree. We are going to agree to disagree. Kuti zimene mwanena zija, I think focus yanu ikupita kwa ma business men, ikupita kwa anthu amene ali ndi ndalama chifukwa anthu amenewo akagulitsadwe lero chimanga lero ndipereke chitsanzo nini ndi matumba 500 over 500 achimanga ndikagulitsa matumba amene aja ndipangadi vindalama vambiri. Federeza yonso sindandaula naye chifukwa ndoti matumba awiri ndikakagulitsa ndapeza thumba la Federeza. Thumba limodzi awiri ndapeza thumba la Federeza. Ndikakhala ndi matumba awiri atatu 4 5 10 a Federeza ndizakololanso chimangaso chochulukanso kwambiri. So who are you targeting? You are targeting the middle families. Anthu amene ali nditi ndalama kale. My question is, what about these people amene ali pansi alibe ndalama yoti even lero mudauza 2000 ndalama imene alibe.
ndalama imeneyoyo 2000 ndiye then you are telling them kuti don't worry, fetereza ameyu akhale pa 100,000 kusogolo kusoti muyika afike pa 200,000 fuwa chimanga chifika pa 100,000 ene muzingogulitsa thumba limodzi mwakagula fetereza. Are we doing justice to ourselves? Are we doing justice to our country? Are we doing justice to the poor people in our country? Chifukwa tikaona kuti manumbers tikawerengetsa bwinobwino, kodi ku Malawi anthu amene ali ndalama ndangati? That should be the focus. That should be our case study. Ngati anthu amene ali ndalama ndi anthu owerengeka m'manja, komanso ndalama zake zizi za magias za akapirikoni, then we're not doing the right thing. The focus should always be, how can we make this country a better place for everyone? Atsogoleri onse akamapita mampando menocha azikhala ndi nthumazi yonena kuti tingapange bwanji kuti dziko lathuli aliyense okhala moyo zake zimuyendere. Padzana pajanna akamba naninanso kunena kuti ku Malawi tu sikuti tonse ndali. Koma do you know why everyone is happy akamva za AIP? It is because alibe opportunity ina iliyonse chimene amadziwa choti tikalandira feterezayo tikalima kathumba kamodzi kokha tizidya phala mamawa, kathumba kamodzi kokha mwina kansima pa tsiku paja kamodzi tidya. Tikatengera masiku adzulo adzana naninanso pompa ineyo am the witness. Timapita kumudzi ndi makolo athu, tikapita kumudzi kuja tikamakabwera tachezacheza holiday. When we are coming back, agogo athu amatenga kathumba kakang'ono kachimanga kutipatsa, amatenga kathumba kakang'ono kamtedza kutipatsa, nyemba kutipatsa, osayiwalanso nkhuku yachikuda kutipatsa. Ndeti manyama ukakhalanso wachita mwayi makumbukiro lendo ene napita ku agogo anga anatipatsa ngakhale baka weniweni baka nkutipatsanso mmene pacha. But today, is this happening? Kale kunali nkhokwe, sitikungokamba kuti nkhokwe zija m'mazuwa za Malata. I'm talking this kwa makamaka kwa achinyamata ama 2000 mwina simukudziwa nkhokwe. Kumamangidwa nkhokwe ndi nsungwe bwinobwino. Nyumba ina iliyonse kumudzi imakhala ndi nkhokwe zake ziwiri zitatu kumbuyo. Tikapita kumudzi kuja mumapeza kuti nkhokwe imodzi muli chimanga, nkhokwe imodzi muli zomera, muli nyemba, muli sawawa, muli nandolo, muli chinangwa, muli zambirimbiri zimene. Ndinali ndi building project just recently kumudzi. Ndiye nauza kuti ya nyumba imene ndumanga inde njamalata koma ndufuna kuseli we should bring this back. Nkhokwe nauza kuti kuseli ko ndufuna kukhale nkhokwe ziwiri kapena zitatu. Mupeze munthu akuti sitingapeze tu munthu amene angapangire nkhokwe. Anasiya tu nkhokwe kale kale. Of course mina amaona ngati zosaukira. Koma no. Anthu amakhala nchakudya chokwanira. And that should be the goal. Chifukwa munthu wakumudzi uja sakuyembekezera kukagwira ntchito pena paliponse. Mene ndili ine ndipita ku office ndigwiragwira ntchito nilembalemba zosaina vosaina zikusaina. Those people, they do not even have any hope. I'm sorry, nthawi zambiri ndimayankhula Chichewa. The reason why I speak muchichewa nchifukwa chonena kuti Amalawi ambiri sadapite ku skulu, chizungu samva, ndiye tiziyankhula chizungu tizingoyankhulana ndi omwewa akapirikoni wathu. Ndiye tizichita include aliyense fa akapirikoniwo amva Chichewa, anthu amene akuvutika amva Chichewa, ndiye mukaonetsetsa papeji pano timakamba mchichewa. Maona? Tiwaganizire anthu amene aja. AIP is not going to help them. So most people, they go into farming. Amakayamba kulima chifukwa chonena kuti that's the only hope that they have. Kachiyembekezo kawo kokha komwe kalipo ndikuti tiye tikalime. Inu ndine timapita ku office, timadikira mwezi ukamati. Mwezi ukatha timati tilandira kwa ndalama. Tikagula fedeza ngakhale fedeza ufika pa 100 depo, inu mukulandira 100 mulolera mwezi umene kuti salary yonse ipite ku fedeza. But what about these people? And these people ndabale athu
ndi ajama yesesa kupita pa nsika ndikukapeza foni ya munthu tango aflasha mkoni ingo aflasha ndi amakuflasha 10 15 50 times iwe nkomane namba lako ndi flasha ukayimba amayi anu kuti kuna agogo anu akuyimba amafuna kuti olomatemba okha angogula oloka 1000 ka 500 kuwatumizira nda pamene amachita kuona ngati aona ulemerero. Can we work together just to fix the problems, to make life a little bit easier for these people? And for the most part, one of the policies that we can address this now, solution, mavuto ngati amene kwa anthu makamaka achikulirewa. Ndida akamba pano kuti anthu anzathu aboma chimene mukadatha kuchita to introduce ndalama yonena kuti ma senior citizen amene akwanitsa zaka 60 kumapita kumtunda aliyense adzilandira ndalama, chifukwa some of these people anathandiza nawo chitukuko cha dziko lathu, amakatuta nawo mchenga, koma maofesi mwawo muja munalibe pensioni, so they don't have pension, but they helped to develop our country. Tikangopeza munthu kwakwanitsa zaka 60 kumapita kumtunda kokhala kumudzi kuja amene wadzikalandirako oloka 50,000 oloka 100,000 kamene kaja, it's going to push them at least kukagulako kasuga, kukagulako kamchere, nkuphika phalala nkudya basi. Koma osati tizibwera pano nkumanena kuti yayi kukwera kwa zinthu osadandaula ndiye kuti zinthu zikuyenda bwino. No way. Zinthu zimakwera, yes, kwina kulikonse zimatha kukwera, kunonso kunali inflation, but inflation does not jump from 7% to 33%. And in the next 2-3 years from now, we are talking of adding another 30%. And china chilichonse chizakhale chakwereratu. Yet the people, they are still getting the same money. Datsekako kuti mabusiness danga ndimanena kuti ka product kamodzi kena kuno ndimagula $54. That was my analysis. Ka comparison kanga kanene kamene kuno ndimagula $54. Lero $54 imene iyi kuti ibwere ku Malawi ndiye kuti munthu awina andipatse 160 170, ndisadayikepo transport, ndisadayikepo profit, ndisadayikepo labor, ndisadayikepo misonkho yawo ya MRA, ndisadayike chilichonse, andipatse ka 160,000 Malawi kwacha, pamene chinthu chomwechi pa dzana lomweri sichimafika konseko ayi tere. Ndiye naona kuti I should not be part of that. Number one, because I'm an entrepreneur, I don't want to put business yanga kumalo kumene sindipindula choyamba. Chinthu chachiwiri, dziko langa lomwe ndisakhaleso munthu okafinyanso anthu amene acha. Ndiye anthu a business amatema. That's why musaona kuti dziko economy likayamba kupenda machonchi, anthu osama business amathawa mdziko. Ndikumakhala ngati kulibe chilichonse kuti tikagula kuti. We need to fix this. And we can only, this is not a responsibility for the government, but it's for all of us. The only different thing is, anthu aboma amene tikuatcha kuti akapirikoniwo atitsogolere tonse tikhale pamodzi, tigwire ntchito limodzi, tikonze mavuto athu limodzi. Ndione apa Masida akuti komwezi kupitaku tiyamba kunyamula ndalama m'mawilibara kukagula bread anga ku Zimbabwe etu Masida. Charles Magawa, thank you so much for joining today. We appreciate you. Jason Tepeka, Matthews Taylor Banda, Chemalianga Brenda Chombo Banda Chombo, Johnny Longo, thank you. Max Milia sati mudziyankhula chichewa ndithude ablo zikomo kwambiri aliyense amve basi mukati chizungu chosititha zikomo kwambiri ife tufuna omva chizungu nawonso amve chichewa chomwechi. Mayeso Siplano Ujen agi maketiwa kuti ndipo kuli hopuyo Obre akuti utsogolero osabadira anthu osawo. And let me tell you, so let me just echo pa chizungu ndingokuza mawu a Obre. Munaona kabineti ya Trump imene kubwera ni mamilionea, mabillionaires. Ndiye mukapita pa tsamba la Hillary Clinton anafunsa funso, what kind of leadership is this? Because these are the billionaires.
These are the millionaires. They are not what sakudandaula chilichonse, sangadandaula chilichonse, mabanja awo sadzadandaula chilichonse, ni ma-billionaires, ma-millionaires. Do you think those kind of people are supposed to be leaders? Pa dziko lapansi tingwerekeza. Tisalengere kuno. Let me tell you, my decision now has got based on what they do, how they are making money. And this is going to impact kwambiri anthu amene savanga ndalama. Chifukwa anthu opanga ndalama, anthu akakhala ndalama amaona ngati ali sali ndalama. That's how it is. That's the logic. Sala Kachenga kunena kuti zotenga chakudya kumudzi bwera nazo town zija kuti zinatha kale zimenezo lero tumatenga zakudya popita kumudzi. Ndiye mulibe ndalama, mutenga bwa. Zumatha bwa. Jesse Makunja, thank you so much. Abel Mwenechanya, ati ambuye chonde atione basi. Agira amene. Adizi silikwanitsa. Ndiwerengeko nkhani ya Maximilinas Hefez akuti nice analysis. Koma anthu akuti isamatalike kwambiri. Remember, we do also share other platforms. Thanks for the good work. Okay, ndayamika kwambiri. Nkhani ili pano tikakamba chonche mwina zimakhala zazitali. Koma aonerani kanthawi kamene mungakwanitse, kenako mubweranso, muzapitirizaso pamenepo, chifukwa zofunikira zambiri zoti tizikambirana. Koma zikomo kwambiri, I get your input. Trade Trips says, we got ourselves a below average leader who can be proud to talk myopic economic viewpoints on record. Franco. Zikomo kwambiri. Bonex, Vincent Chirambo. Sala Kachenga, ndakuyamikani. Ndimayang'ana ma comments. Pali ma comments ambiri. Felix Bandava, bale wanga, zikomo. Chimwene yanga, Frank, Daliso Jozenga. Ndimaunyadira ni Taisos. Ma comment ngapi. So, mukumva bwanji nthupi. Omayinoba. Tili ndi zifukwa zokwanira zoti chaka chammawa tikamapitanso kwakavota tiganize mwanzeru, tikhale pansi, tione zinthu zimene zingathe kutithandiza, zinthu zimene zingathandize dziko lathu. The boy is in your court. Tikamakambirana pano ndimanena nthawi zonse kuti please mumapanga share, mumapatsako abale wanu, azanu. Chifukwa zimene tikukambirana panozi, we are talking of solutions. How can we fix the problems that we have in our country? Tingakonze bwanji mavutowo amdziko lathu. Kumagawira konse. Ngati madzi aso ena akapirikoniwa, awawa akapirikoniwa. Kumagawiranso. Ndikudziwa amagawana kale ena, koma kumagawiranso tamvera mkona. The goal is we should unify in our ideologies, in how we do things, how we want to tackle our problems. Tikhale ni goal imodzi, tonse pamodzi. Ndikupanga zinthu zolongosoka. Whoopi Jede, thank you so much. Zikomo kwambiri. Ndithokoze kwa onse amene mumatenga content yanga ndiyaulere osadandaula ya. I know you're making money with my content, but that's fine. Mumakayika pa YouTube, that's okay. Take it, post it, because the goal is the message. Message ikafika anthu ambiri, we are going to be happy. Zoti mupanga ndalama ndi uthenga wanga, that's fine. Ndizimene zikufunika kumene, muzipanga ndalama. Koma uthengawo wafikire wanthu ambiri. Ukafikira wanthu ambiri, atsakuke m'maso. Akatsakuka m'maso, tigwirizane zochita. Kuti kodi 2025, tsani mepa, tipangepo bwanji, mmene zikuyendera zinthuzi, tofuna zikhalebe chonchi. Tatopa nontho ndale. Tatopa maguguzeni. Tatopa na akapirikoni. Dzina latsopano limene. Akapirikoni. Okay. Funa nditseke msonkhano tsopano. I'm just going through the list, the comments. And another thing, Ungweru Harawa,
and my sister Candid Talk ulemu wanu kwa basi ine si munthu wanzeru kwambiri yayi, and I will not come here to say kuti if afana kuganiza bo kamene ndifa nzeru kwambiri yeah, koma zinazi ndimangozionera patali kuti kodi izi zidakhala chonchitika chili bwanji. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kuti inuyo mukhozanso kukhala ndi nzeru zoposa ine. Ngati mukuona kuti pali china chake mukuona kuti chikhaza kuchitika chomwe tingathe kupanga kuti tikonze mavuto athuwa, chonde ndipeze WhatsApp namba yanga ili pamwambapo, ngati simukuyipeza ndiye ndikupatsani ndi +1 kukumbukira atatu 401 400 7500 mukateno manipeza. Perekani maganizo anu tsopano mukabwera umene ku inbox ningolangizako makamaka anzanga agenda ina siku ama hayi ukuku nkokambirana zinthu zotchakuka kumauzana zinthu za nzene like share Malawian Cameras subscribe.